dari keseluruhan perhiasan dunia itu nang paling harap Nabi menyebut wa khairu mata'iha al mar'atu salihah, nang paling harap dari semua perhiasan dunia, mobil kah, rumah kah, apa kan harap itu semuaan kadada bandingannya dibanding bini nang solehah. Jadi pian bila sudah beisi bini nang solehah, berarti pian memiliki hiasan dunia nang paling mahal dan paling harap. Karena mencari wanita solehah itu susahnya minta ampun, apalagi zaman wayah ini. Nang kebanyakan wayah ini ditemukan di lapangan bibinian itu wani-wani lawan laki. Ada nang pinapa asian lawan laki tapi kada panyumbahyang, ada juga. Ada nang pinapa nyumbahyang lawan laki pinapa asian tapi muntung calungap bener, orang aja dikuyak sepanjang hari. Lapah lah mencari wanita solehah, lapah benar pian, uyuh benar mencari. Maka bila pian dapat wanita solehah itu jangan dilapas lagi. Sampai-sampai Nabi itu menegaskan dalam hadis lain, laisat minad dunya al mar'atu solehah, tidak termasuk dunia bibinian nang solehah itu aja Nabi. Jadi mana ada orang madahkan binian itu aja dunia juga. Oke, binian secara umum, tapi kalau binian itu statusnya solehah, maka ia tidak termasuk dunia. Cintai aja pian, pisit-pisit di dalam hati, pian tidak mencintai dunia, karena pian mencintai binian nang solehah. Nah, itu cuman masalahnya julun tadi mencari nang solehah wayah ini dari 100% paling ada cuma 10 sampai 20%. 80-nya banyak nyanyok. Kakanak itu kayak kertas putih, siapa nama mencoret berdahulu itu nah jadi. Ada orang ngarannya abahnya hafal Quran, mamanya hafal Quran, anak diproduksi pulang kayak itu. Hari-hari di rumahnya nang tadangar hanya bacaan Quran, kada ada nang lain, hanya bacaan Quran. Karena selingannya ada sholawat Nabi, tapi nang paling banyak tuh Quran. Ada anak kita kan kada. Anak kita nih lagunya Upin dan Ipin, inilah dia, kembar seiras itu biasa. Itu ya lagunya. Lah anak kita hafal. Karena memang bila inya nangis putarakan Upin Ipin. Apalagi nang warek nang nangin itu diputarakan, bila nangis putarakan ya anak kita ya kakak itu bang kesenangannya. Bila diputarakan warek ampe. Iyalah, bila diputarakan warek ampe. Bila napina mau bila penanya nangis putarakan pulang gitu. Akhirnya mendarah daging kesenangannya itu. Putarakan aja Quran, amuk inya tetap menangis karena inya tidak terbiasa. Jadi yang salah itu siapa ya? Kita yang salah memproduksi. وإن التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى، وعلى ما نوى سيدنا الإمام قطب الفرود وجميل الأوصاف الحبيب أبو بكر بن محمد السقاف، وعلى ما نوى قطب هذا الزمان، وعلى ما نوى شيخنا، وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام وجميع الصحابة القرابة والتابعين تبع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ونخص منهم لسيدتنا خديجة بنت خويلد الكبرى وسيدتنا عائشة الرضا، سيدتنا فاطمة الزهراء، وساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وابنيه الحسنين سيدنا الحسن وسيدنا الحسين وذريتهما أجمعين.
ونخص منهم لسلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر بن موسى الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المداني وسيدنا الإمام أحمد الرفاعي وسيدنا الإمام أحمد البداوي وسيدنا الإمام إبراهيم الدسوقي سيدنا الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الإمام الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وسيدنا علوي عم الفقيه وجميع ساداتنا آل باعلوي وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم أجمعين، ونخص منهم لسيدنا الإمام قطب الفرد وجميع الأوصاف الحبيب أبي بكر بن محمد بن عمر السقاف سيدنا الإمام الحبيب محمد بن عيدروس الحبشي والحبيب محمد بن أحمد المهضار وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم وكافة الأولياء من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها، نخص لسيدنا الإمام قطب العلوم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي سيدنا الإمام جنيد البغدادي سيدنا الإمام أبي يزيد البسطامي والأئمة الأربعة وأصولهم وفروعهم وجميع أهل المعلى والشبيكة والبقيع وأهل البدر والحزم والفرات والأقدار وأهل تريم وأهل زبيد وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء في بلادنا إندونيسيا، ونخص في الجاوي ونخص منهم لسيدنا الإمام شيخ المشايخ في زمانه كي خليل بن عبد اللطيف البنكلاني حضرة الشيخ محمد هاشم أشعاري وكي حجي محمد شرواني بن عبدان البنجري ثم البنجلي كي حجي عبد الحامد بن عبد الله بن عمر صاحب سروان وحضرة الشيخ كي أحمد أسراري بن عثمان الإسحاقي وأصولهم وفروعهم وفي بلمبang دار السلام، ونخص منهم لسيدنا الإمام القطب الحبيب أحمد بن حسن الحبشي وأصوله وفروعه ومن انتسب إليه في بلاد البنجر خاصة وفي كلمة جنوبية عامة، ونخص منهم سيدنا الإمام مولانا محمد أرشاد بن عبد الله بن أبي بكر البنجري حضرة الشيخ محمد كشف الأنوار بن إسماعيل البنجري وشيخ المشايخ في زمانه أبي محمد أمين بدلي البنجري وأصولهم وفروعهم وجميع مشايخهم وتلامذتهم ومن انتسب إليهم أجمعين وجميع مشايخنا في الدين خصوصا مشايخنا الذين اتصل سندهم إلينا، ونخص منهم لسيدنا الإمام المحدث أبويا سيد محمد بن علوي بن عباس المالكي سيد الوالد الأستاذ الحبيب محمد بن حسين وبعبود وابنه الأستاذ الحبيب علي بعبود والداعية إلى الله الأستاذ الحبيب حسن بن أحمد باهرون وكي هجي أحمد رضوان صاحب لغبنكي وكي هجي السرياني بن رئيس وأصولهم وفروعهم وجميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا يفرج همومنا ويكشف كروبنا يحسن أعمالنا وأخلاقنا يطول أعمارنا ويصحح أبداننا ويوسع رزاقنا وييسر أمورنا ويقضي ديوننا ويقضي جميع حاجاتنا وحاجات والدينا وحاجات مشايخنا وحاجات من حضر في مجلسنا وحاجات إخواننا المسلمين بسر النبي وآل النبي وبسر أسرار سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
wasaddid lisani wahdi qalban qurratu ain, penyejuk mata artinya bagi orang tua bila ia mentarbiyah akhlak mereka. Mentarbiyah itu artinya mendidik dan memberi pelajaran ilmu agama. Anak itu jasidin buah hati kita, buah cinta kita. Anak itu bisa menjadi penyejuk mata, penyejuk hati jika anak itu dididik dengan akhlak, diberi pelajaran dengan ilmu agama. Berarti pahaman bebalikannya, apabila anak tidak dididik dengan ilmu agama dan tidak diajarkan akhlak nabawi, maka anak itu bisa menjadi fitnah atau menjadi musuh bahkan bagi orang tuanya. Firman Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. At-Tahrim ayat 6. Namun diartii, wahai mereka-mereka yang sudah beriman, qu anfusakum, peliharalah oleh kamu akan diri kamu, wa ahlikum, dan keluarga kamu, naro, akan api neraka. Perintahnya di situ diri sendiri dululah yang dipikirkan toh. Jangan tahu nyuruh bini, nyuruh anak, awak ada sembahyang luput ngarannya. Saurang diri saurang dipikirkan supaya selamat dari api neraka. Berikutnya tugas kita memikirkan agar sakaluargaan itu kada masuk neraka. Itu tugas kita lalaki ini, tugas kita lalaki. Makanya julen semalam orang hendak kawin itu kata-katanya simple, ulun tarima manikahe, selesai dah. Jika orang bisu atau baunggut waranya sah dah. Orang memberi isyarat jarang, jarang, dia bisu, iya dah. Nyaman kalau nikah tak? Nyaman ya. Tapi ada tanggung jawab yang besar setelah kata-kata itu terucap di mulut kita seorang lelaki. Ketika kita menerima nikah tersebut, maka si bibini itu bukan tanggung jawab kuitannya lagi. Semuanya bukan tanggung jawab kuitannya. Bila inya begawi maksiat, bukan tanggung jawab kuitannya lagi yang menanggung, tapi kita sebagai lakinya. Bila inya kada belajar ilmu agama, bukan tanggung jawab kuitannya lagi, tapi tanggung jawab kita sebagai lakinya. Memberi makani ampih tanggung jawab abahnya, tapi tanggung jawab kita. Maulahkan tempat tinggal, menyediakan rumah, bukan tanggung jawab kuitan, tapi tanggung jawab kita sebagai lakinya. Barat ucapan itu termasuk yang paling berat tanggung jawab kita bagi bini dan bagi anak, menjaga mereka supaya jangan jadi ahli neraka. Itu tugas kita lalakian. Namun sebelum kita menjaga mereka, diri kita dulu nang dijaga. Jika misalnya orang tuh meninggalkan sembahyang masuk neraka, berarti kita sembahyang dulu, baru kita perintahkan kepada bini dan anak-anak kita untuk sembahyang. Nah, memerintahkan itu pun diiringi dengan kesabaran. Makanya julun rajin-rajin tuh mamadahin apa? Menyuruh bini kada kawa sakali, nyuruh anak kada kawa sakali, mahajatkan kepada kesabaran. Allah pun memberi perintah ke itu, wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha. Suruh keluargamu untuk sholat, wastabir, tapi sabar. Artinya dalam prakteknya ketika kita memerintahkan, kada serta-merta bini kita tuh langsung menggawi, kada serta-merta anak kita tuh langsung paasian. Harus bebulik-bulik, kadang dulak kita itu-itu jagawian hari-hari.
Bangun, bangun, bangun. Ngantuk lagi noh. Esok ke itu pulang. Bangun di subuh. Sabar. Bini, itu aja tak. Yang bangun yang ngantuk. Kada bangun misalnya bini nih, dipaksa hanyar bangun. Tiap hari dipaksa. Nah, cuman lelaki aneh paling nyaman sudah membanguni bibinian tuh paling nyaman. Kadang alih kada lurut salawarnya habis kisah. Pokoknya pun sawatnya kada bangun di lurut salawar tuh bah. Iya aja bang. Ya, karena dalam pikiran binian bila di lurut salawar laki ini pacang menggawi. Lalu hendak bergerak aja tuh orangnya tak. Lalu bangun bangun sembahyang. Aku kada hendak manu kada. Nyuruh sembahyang bener tuh. Nah, ini tugas kita. Jadi menjaga diri kita dan menjaga keluarga kita dari api neraka. Tetapi ia juga amanat dari Allah dan fitnah bagi orang tuanya bila tiada melaksanakan hak-hak anaknya. Anak itu bisa menjadi fitnah bagi kuitannya jika si kuitan ini kada menggawi hak si anak yang menjadi kewajiban orang tua. Firman Allah Ta'ala, فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ. As-Saffat ayat 50. Artinya maka menghadap sebahagian mereka akan sebahagian, hal mereka menuntut hak mereka. Bisa karena anak itu menuntut lawan kuitan, karena kuitannya kadang menunaikan hak si anak yang menjadi kewajiban si kuitan itu. Maka oleh karena itu anak-anak terbagi 4 terhadap orang tuanya di dalam Al-Quran. Jadi dalam Al-Quran anak-anak kita ini dikelompokkan jadi 4 macam. Anak kita dikelompokkan oleh Allah dalam Al-Quran ada 4 kelompok. Nah, karena kita cek anak kita ini masuk nang di mana dari yang 4 ini. Pertama, zinatul hayatid dunya. Zinatul hayatid dunya, yakni perhiasan dunia. Anak kita ini hanya sekedar hiasan dunia wara. Firman Allah Ta'ala, Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Al-Kahfi ayat 46. Itu ayat yang menyebutkan bahwa anak itu jadi perhiasan dunia. Al-mal, harta. Wal banun, banun itu kan anak-anak. Zinatul hayatid dunia kata Allah, perhiasan di dunia. Jadi anak nih ada yang hanya sekedar jadi pelengkap hidup kita, ada hanya sekedar perhiasan dunia. Bila nyaba anak asal lengkap hidup kakak itu aja dah, kada ada nilai plusnya, kada ada bedanya. Anak dengan harta itu kada ada, sama aja, sebagai hanya sekedar perhiasan dunia, hanya sekedar. Hanya kan perhiasan dunia ini banyak, apalagi manusia ini sudah memiliki di dalam hatinya itu ada kecenderungan kepada setiap sesuatu yang memang sudah disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran. Zuyyina linnasi hubbus syahwat, dihiasi bagi manusia itu dalam hatinya nih ada syahwat, ada kehendak, ada keinginan. Keinginan untuk apa? Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa. Ada kecenderungan hati si lalakian hendak babini, itu sudah pasti. Dan ini bagian perhiasan dunia, nenek, perhiasan dunia.
hatinya tuh ada cenderung hendak bebini. Nah kaina pulang dari keseluruhan perhiasan dunia itu nang paling harap Nabi menyebut wa khairu mata'iha al mar'atu salihah. Nang paling harap dari semua perhiasan dunia, mobil kah, rumah kah, apa kan harap itu semuaan kadada bandingannya dibanding bini nang solehah. Jadi pian bila sudah beisi bini nang solehah, berarti pian memiliki hiasan dunia nang paling mahal dan paling harap. Karena mencari wanita solehah itu susahnya minta ampun. Apalagi zaman wayahini, nang kebanyakan wayahini ditemukan di lapangan bibinian itu wani-wani lawan laki. Ada nang pinapa asian lawan laki tapi kada panyumbahyang. Ada juga ada nang pinapa nyumbahyang lawan laki pinapa asian tapi muntong calungap bener, orang aja dikuyak sepanjang hari. Lapah lah mencari wanita solehah, lapah bener pian, uyuh bener mencari. Maka bila pian dapat wanita solehah itu jangan dilapas lagi. Sampai-sampai Nabi itu menegaskan dalam hadis lain, laisat minad dunya al mar'atu solehah, tidak termasuk dunia bibinian nang solehah itu aja Nabi. Jadi mana ada orang madahkan binian itu aja dunia juga. Oke, binian secara umum, tapi kalau binian itu statusnya solehah, maka ia tidak termasuk dunia. Cintai aja pian, pisit-pisit di dalam hati, pian tidak mencintai dunia, karena pian mencintai binian nang solehah. Nah itu cuman masalahnya julun tadi mencari nang solehah wayahini dari 100% paling ada cuma 10 sampai 20%. 80-nya banyak nyanyok. Banyak nyanyok 80-nya. Nah itu rasakan masing-masing. Apalagi nah hadir majelis lah bibinian ini kan pian tuh gawian hadir di majelis badadengar ilmu bulik tuh ilmu diamalakan bagamatan kayak itu orang ini kada akhirnya konotasi majelis tuh jadinya jelek karena orang menghukumi iya aja pang aja rajin ke majelis tapi wan laki wani jarurang. Nah manusia tuh memang kayak itu, padahal kada pas inya menghukumi kayak itu. Majelis ya majelis, kelakuan binian ya kelakuan binian. Kada mau kelakuan binian nan jahat dinisbatkan ke majelis tuh kada mau. Untung juga pang inya hadir ke majelis. Banyak mun kada hadir sama sekali bang, mungkin nyai buta kakap. Ada tahu di apa-apa, ada tahu dihukum. Ya sakada-kadanya hadir di majelis, ada juga talinga tuah tatarang-tarang upeh. Kata pekadep ngarannya, tarang upeh, tarang tanggok. Sakada-kadanya ngaran ada dipadahi di majelis. Ada ingatan bahano ada terngiang-ngiang papadah guru. Cuma ya masih belum kawas sepenuhnya mengamalkan kayak itu nah. Makanya ulun rajin sarik bener mendengar tak belada orang bapandir. Pina iya Jepang ke majelis jar, tapi orang aja dikuyak. Jar, jangan dinisbatkan majelisnya, jangan inya menguyak orang tuh kelakuan inya. Majelis tuh tetap tujuan majelis untuk membujurakan orang, tapi nang dibujurakan nih tak lalu pingkok, jadi kada bujur belum kayak itu nah. Belum hidayahnya belum sampai 100% kayak itu nah. Jadi jangan kita tuh bila bapandir pina mesti jepang ahli majelis masih hai kelakuan kayak itu. Justru orang ke majelis ini hendak membujuri kelakuan. Nang ke majelis nih pian jangan dianggap orang bersih. Justru nang ke majelis ini hendak jadi bersih. Karena kita merasa diri kita belum bersih. Amun nang di majelis ini sudah dipadahkan bersih, wali sama majelisan di berarti. Nah dinto jadi kita nih jumlahnya sama-sama hendak jadi orang baik, hendak jadi orang bersih. Kita nih belum baik bang, belum melewati majelis ini supaya jadi orang baik. Nah
Jadi lalakian ini ada kecenderungannya, ada syahwat hendak lawan binian, demikian sebaliknya binian pun ada hendak lawan lakian. Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa wal banin, ada kecenderungan hendak berisi anak. Ini umum manusia dah, umum manusia berataan hendak berisi anak. Cuman kadang-kadang ada nang berhasil, ada nang kada, ada nang bisi anak hanya sekedar berisi aja, kada bertanggung jawab. Banyak orang kayak itu. Bisi anak tapi anak kada diharago, banyak juga. Ada juga nang bisi anak, mbahnya tutong anak buang padang tagah, yang buang sampah. Ya, akibat daripada hubungan gelap, akhirnya beranak di padang tagah, buangnya anaknya diadopsi oleh orang-orang nama lihat. Kakak anak tuh masih berumur, ada nang kada berumur, kakak anaknya dihorong salim bada, habis inya mati bengkak awaknya dimakani samut. Kasihan inya gara-gara cucuratan abahnya aja tak, cucuratan abahnya nang kada nikah nih an sing curat-curat aja bang. Makanya orang hendak nang mencurat itu nikah dulu. Jadi bengkak kena jelas artinya anak siapa. Ini kada bang, tahandekan bang. Nah, ada kecenderungan hendak bisi anak. Wal banin wal qanatiril muqantarah minadz zahab, ada keinginan hendak berisi perhiasan yang mewah-mewah. Minadz zahab, daripada emas. Wal fiddah, daripada perak. Wal khailil musawwamah, daripada kuda-kuda nang harat, artinya kendaraan-kendaraan mewah. Itu memang kehendak manusia, hendak berisi sepeda motor harat, hendak berisi mobil mewah. Itu seberataan manusia ada cenderung ingin seperti itu. Habis itu wal khailil musawwamati wal an'am, wal an'am hendak berisi binatang piaraan. Wal haras, berisi kabun, berisi pahumaan. Itu memang manusia hendak berisi nang itu. Semuaan manusia itu diandaki, umumnya manusia diandaki di dalam hatinya cenderung, salah satunya kecenderungannya hendak berisi anak, hendak berisi anak. Nah, amun inya berisi anak hanya sekedar berisi saja, itu namanya anaknya menjadi zinatul hayatid dunya, hanya sekedar perhiasan dunia. Kedua, fitnah bagi orang tua. Fitnah bagi orang tua. Firman Allah Ta'ala, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah wa innallaha indahu ajrun azim. Al-Anfal ayat 28. Ketahuilah annama amwalukum wa auladukum fitnah, harta-harta kalian, anak-anak kalian itu ada yang menjadi fitnah. Apa arti fitnah? Ujian. Ujian gesan kuitannya. Banyaklah anak menjadi ujian gesan kuitannya, banyak benar. Mama abahnya rohoi rahayo berumah tangga, sekali lahir anak nih, ya Allah ujian benar. Halat sehari masuk rumah sakit, halat sehari masuk rumah sakit, pina berkurang halat sehari, halat seminggu masuk rumah sakit pulang. Itu namanya fitnah, ujian. Itu diuji dengan sakit. Ada nang ujiannya sehat saja anaknya, tapi macal benar. Sampai kuitannya aja tuh ucap dasar ngene jar, anak hantu aja. Saking macalnya, anak hantu aja kuitannya. Nya pintar sahutinya, abah berarti kuitannya hantu aja. Saking macalnya kelakuan. Ujian juga. Sabeda motor bebebaikan hanyar ditukarakan di dialer di partilinya.
Knalpot standar ampun pabrik kada babunyi bagus, digantinya knalpot blong. Orang mendengar pacol tahi talinga. Ayo fitnah ngaran ingin tak. Malam pulang orang guringan inya kada guring, banyanyi betengah malaman, dagum di rumah, kuitan taganggu tetangga amok, fitnah ngarannya. Dibiniakan pulang bini disia-siakannya. Ada bini di rumah ditampilinginya hari-hari. Sabar bini menghadapi ya kada diheraninya juga, fitnah desan kuitannya. Banyak anak menjadi fitnah, artinya jadi ujian desan kuitannya. Kada anak kita aja bang, anak Nabi Nuh gen ada. Yalah Kanaan, si Kanaan itu kada masih nambahnya, jabahnya umpat aku aja berbuat dalam kapal kada aja, aku naik ke gunung aja bahaya aja, gunung tuh tinggi kada mungkin banyu sampai ke gunung. Inya menurut akalinya dah tahu lagi tsunami zaman Nabi Nuh gunung gin tinggalam bayanang naik ke atas gunung pas banyu sampai ke gunung ya naiknya umpat mati itu juga tak. Nah fitnah gasan Nabi Nuh ngarannya. Nabi tak bisi anak ada aja tak kapit nampi namau. Apalagi babaya tuan guru anaknya macal misalnya ya dimemaklumi ya juga. Apalagi nang kada tuan guru deh. Ya kita nih guru kada, alim kada, saleh kada, anak macal. Ujian bener tak? Ujian bener. Jangan orang bahari itu lah, saking handaknya anak tuh jadi orang baik, lawan siapa aja tetamu minta banyu, amun kakanaknya lagi umpat minta jabayakan, minta doakan lawan kiai, lawan ustad, lawan habaib, doakan anak ulun, kayak itu orang tua bahari nini kah bila membawa cucu kayak itu tak minta akan banyu guru ya desan cucu ulun supaya jadi manusia. Pahamlah bahasa orang tua kayak itu. Artinya banyak kesengnya manusia tapi kelakuan hantu. Nah kehendak sidin tuh apa? Cucuku nih bujuran jadi manusia. Nanti kehendaki manusia itu kan artinya bakal lakuan baik. Akalnya tuh nang tak banyak. Kadang nang dikuasai oleh nafsu tuh kada. Jar bahari almarhum Guru Bakri itu jar. Guru Bakri di Gambut. Waktu Guru Rasid tuh masih sekolah di Lawang bahari di Darun Nasyiin. Setiap bulan datang Guru Bakri ini menjanguk anak sekolah aja. Kena datang sidin menjanguk. Itu zaman Ustadz Ali Ba'bud nang maasuhnya nih anaknya Ustadz Muhammad bin Husain Ba'bud. Hanya rahat semalam haul sidin Ustadz Muhammad Ba'bud di Lawang Darun Nasyiin ngarannya. Jadi bahari saben bulan tuh Guru Bakri datang asita. Kenapa ampihannya bila hendak bulik tuh napa ujar Guru Bakri bapandir nih lawan Ustadz Ali Ba'bud, doakan bipai mudahan Rasid tuh jadi manusia. Tak kisah nih Guru Rasid juga bang nambah kisah ulun nih menjiplak aja bang kada nang mengalami sejarah tuh kada bang cuma menjiplak dari sidin juga nambah kisah dan artinya bujuran jadi manusia. Arti manusia itu kan nanti kehendaki manusia orang yang dikuasai oleh akalnya itu manusia. Amun dikuasai oleh nafsunya berarti kesengnya manusia, kelakuannya binatang. Amun dikuasai nafsu, banyak kada manusia tumun kan nafsuan parah pada binatang, banyak lah. Amun binatang bian bila inya bunuhnya kada nang sadis nang kayak manusia tuh kada. Manusia nih bila membunuh orang bisa nang dicancangnya tunggal ikitan tangan hulu tataknya sabilah mbah tuh halat sehari tataknya pulang sabilah disiksanya hulu orangnya. Kalau binatang tuh nya hantamnya sakakale. Ada manusianya ada nama mutilasi
tunggal bilahan jari jiri ditatakinya. Isok pulang tataknya pulang, mbah tuh tataknya pulang, kamaluannya jakala laki itulah. Habis butuh orang ditatak, sanganya jadi sosis atau diulah nyokolak pisang. Nah, itu manusia itu bejat ngarannya kelakuannya. Nah makanya orang tuha bahari itu nang hendak melihat anaknya sukses, hendak melihat anaknya baik, itu selalu minta doakan. Tatamu Habib, tatamu Tuan Guru, doakan ninya guru wai, doakan ninya bipai, mudahan jadi orang baik, mudahan jadi orang soleh, mudahan jadi orang alim. Itu orang bahari. Saking hendaknya anak tuh jadi orang baik, jangan jadi fitnah gesan kita, jangan jadi ujian gesan kita. Ketiga, qurratu ain, yakni menyenangi hati di dunia dan di akhirat. Nah, mudahan anak kita tergolong nang ketiga nih nah. Qurratu ain, penyejuk mata, penyejuk hati, mahimungi di dunia, menyenangi di akhirat. Firman Allah Ta'ala, وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Di antara ibadur rahman, itu kan ayat itu menceritakan ibadur rahman, hamba-hamba Allah yang dikasihi, yang dicintai Allah. Si ibadur rahman ini diantara mereka ada yang berdoa, Rabbana hablana min azwajina, ya Allah berikanlah gesan kami, min azwajina daripada bini-bini kami, wa dzurriyyatina dan keturunan atau anak cucu kami, qurrata a'yun, penyejuk mata, mahimungi di dunia, menyenangi di akhirat. Itu qurrata a'yun. Orang-orang yang dekat dengan Allah doanya minta kayak itu, mintanya supaya pasangannya dan keturunannya jadi qurrata a'yun, jadi penyejuk mata. Kenapa orang soleh minta kayak itu ya? Karena faktanya di lapangan banyak juga orang soleh itu nang bisi bini kada qurrata a'yun. Sidin soleh, sidin alim, sidin wali, bini sidin pamamayan benar. Banyak orang soleh nak itu. Bahkan orang wali biniannya bini sidin panyinggungan benar, paanggapan benar, panimburuan benar. Apalagi kita pamaukan benar, pamuntungan benar. Banyaknya banyak bini orang alim nang itu, banyak bini orang wali nang itu. Makanya mereka selalu minta hablana min azwajina, termasuk nang dipintakan untuk jadi qurrata a'yun itu zaujah mereka, pasangan mereka. Kada berataan binian pang solehah jolon tadi. Makanya mencari nang solehah tuh lapah bener. Jadi di Jawa tuh pernah ada kiai besar, muridnya si kiai ini banyak. Sidin nih kiai karismatik, tapi bisi bini wani. Sampai pernah diceritakan si kiai ini kada naik ke rumah 40 hari. Kenapa? Kada dibukai bini lawang. Ya bayangkan ya. Tapi kiainya kada melawan, sabar aja. Sidin kada dibukai lawang, naik ke rumah santri, naik ke asrama pesantren, sabar Nah tuh kiai di Jawa, amun ulun kada kira. Sawat bini kada dibukai lawang, bulik aku. Ke rumah abahku artinya bulik kayak itu. Kada. Apa bini kada mukai lawang wani udah tuh berarti wan laki soal kada mukai lawang sabar sidin. Nah berarti bini sidin tuh apa kada qurrata ain ngarannya,
kada penyejuk mata, malah jadi fitnah kesan sidin itu. Apalagi nang kayak kisah nang masyhur di Tarim Hadramaut, pian bila berziarah ke Tarim pasti dibawa orang ke makomnya wali nang bangaran Syekh Abdurrahman Bajal Haban itu di Tarim hendakannya. Biasanya sebelum ke makam Abdurrahman Bajal Haban tuh kita bergambaran dulu di welcome Tarim, ada tulisannya selamat datang di kota Tarim, bergambar hulus itu supaya asli nih ke kota Tarim. Lalu padahal orang di gunung manakah editan wara jebuhannya bafoto di situ supaya jelas toh. Nah, welcome to Tarim, ya, selamat datang di kota Tarim. Ayo nah nomor 4 bimbai bulan Syaban nih nah berpikir kita nah. Ayo tolakan ya sa ikongnya ya 50 lebih ha. Tahun lebihnya berapa? 55 kah nyaman nah eta sadia duit 55 umrohan dulu. Anyar ke Tarim umroh misalnya semingguan, Mekah Madinah semingguan mungkin, hanyar ke Tarim semingguan pulang, hanyar ke Mesir, mulai Mesir hanyar boleh ke Jakarta. Ya punya hendak kita berpikir-pikir pepadah aja wanulun hendak anak bimbai pian guru eta ya ayo eta bayar bang lah bayar eta pang gratis melihat kota Tarim nih nang jurang kota sejuta wali ya, kota 1000 wali yang hendak melihat mangga apa gerang nang ulama-ulama nang kita tawasuli kayak Imam Muhajir, Faqih Mugaddam, nah gerang makomnya di sana. Imam Muhajir tuh makomnya ada lorong di parak makam sidin tuh lobang ya. Konon katanya bila kita mahiyau orang di lobang itu maka orang itu akan ditakdirkan sampai ke kota Tarim di Husaisah andakannya mau kita mahiyau. Oh julaknya, oh angahnya, usunya, kesinian, basaruan di situ tah. Konon katanya bila dihiau di situ, tatulak kain ajar ke Tarim. Nah, dunia kada berharga di Tarim tuh pian. Ano listrik mbahanu satu mat mate. Tomat mati listrik, mbah itu pulang banyu kadang-kadang macet, panas hawanya karena dingin benar sampai nampacahan bibir, berdebu jalanan di sana. Tapi kita tidak akan pernah melihat bibinian membuka aurat di sana, tidak akan pernah, karena di kota Tarim itu seluruh bibinian diwajibkan memakai niqab masuk, dan bajunya pun kada boleh warna lain kecuali warna hirang. Kita tuh mulai turun di bandara sudah kayak itu dah diwajibkan bercadar sudah bibinian. Jadi orang-orang di Tarim tuh kada bisa melihat binian buka aurat tuh kada bisa. Lain kayak wadah kita nih tampah aja bahembur kustila kayak itu aja juga. Macet orang di jembatan Barito situ nah tatatai lawan nang tampah bebuang nentok siger namun jadi sana ada nama lihat bibinian tuh ada orang. Jadi di sana ada namanya wali Abdurrahman Bajal Haban. Abdurrahman Bajal Haban ini amalannya kada banyak. Loh kok pengartinya sidin tuh bejikir berapa ratus ribu, puluhan ribu hari-hari ada. Amalannya sederhana. Tapi sidin nih orangnya penyabar benar. Hari-hari tiada hari tanpa dimamai bini. Tuh bang, hari-hari dimamai bini, tiada hari tanpa dimamai bini. Sabar sidin. Kena tulak sidin begawi. Datang begawi di mamai bini tak mamai nyambini di rumah ya bahasa kalua mama lupuh suara mama lupuh ya mama lupuh tuh artinya
nih cacarincing jaring pulang mama lupoh ngarannya, mama lupoh seorang ini jar nyaring bemamai wan laki ini uyuh di mamai kena esok itu pulang tulak sidin begawi bulik mamai pulang hari-hari kada bisa sarik malawan kada sarik kada ranai di mamai bini kan jauh lawan kita lah, jauh lawan kita mung kita bini bemamai kita 4 bemamai juga makanya kada mau jadi wali. Coba tahan nih arit bila bini bemamai mau tuh jadi wali. Ranai sidin suatu hari sidin ini tulak begawi kada baulihan napa-napa. Nah jasidin mau aku nih bulik begawi kada denang dibawa pacang sungeng talinga nyata ada hari ini parah pada semalam mamayannya hendak bulik tuh sidin melewati gunung sekalinya ada orang di atas gunung berdua munajat kepada Allah doanya kayak ini, ya Allah dengan berkat wali engkau Abdurrahman Bajal Haban turunkan ya Allah makanan, turun makanan set datang takajud sidin ngaranku aja sidin disambet orang. Sidin ini tipe wali yang tidak tahu bahwa dirinya jadi wali itu nah wali itu kan ada nang tahu dirinya jadi wali, ada nang kada tahu. Sidin ini orang tahu sidin kada tahu pada sidin itu wali. Ada juga nang sidin tahu orang kada tahu, ada juga ada sidin ini tipenya sidin kada tahu bahwa sidin jadi wali, orang tahuan beradaan. Nah seikungnya ke itu pulang, ya Allah minta makanan ya Allah, minta hidangan ya Allah dengan berkat wali engkau Syekh Abdurrahman Bajal Haban. Hah jasidin ngaranku pulang turun pulang talam. Nah jasidin mungka itu aku cucu beene juga mahiau ngaranko kadang bedai urang artinya kabul aku na ampun diri kada kabul. Nah ya Allah berkat Abdurrahman Bajal Haban turunkan ya Allah makanan. Akhirnya turun makanan tak banyak pada nang berdua tadi ngaran seorang yo bulik oh panjang kureheng bulik ke rumah wian artinya hari ini sako aku nih bebas daripada mamayan bini banyak pengbawa makanan nih nah sampai ke rumah. Assalamualaikum lain suara pada rajin deh berduit deh kisahnya nih udah bawa makanan dah. Assalamualaikum salam ya nyembine kayak lawang tak amun kada bawa makanan dosah naik ujinya laki aku bawa mau mana ya nyembine nih nah ya nyembine bagus masuk kayak dalam jaka mulai semalam kayak ini aja nyembine di mana dapat diinterogasi pulang di mana dapat makanan jaka binian kita tuh kada tahu takon lagi ini kada di mana dapat jawab nan jujur bila pian artinya sampai tagawi maksiat atau apa aku membawa pulang aja nyembine kada aja sidin aku minta ini berian Allah Ta'ala. Aku tadi menyai melihat orang bertawassul lawan ngaranku aku gin bingung aku ini siapa yo jasidin maka ngaranku tuh ditawasuli orang akhirnya orang dapat makanan aku cucu been menyai ngaran orang bertawassul aku tawassul aja ngaranku akhirnya kabul yang inilah hasilnya alhamdulillah jalannya bini berarti pian sudah jadi wali pian sudah jadi wali tugasku sudah selesai jenya bini. Apa maksud jenya lagi pulang deh apa maksud semalam pian belum jadi wali makanya aku mamai taros barakat pian sabar akhirnya pian jadi wali ampe hai aku mamai jadi wali bang sudah. Nah, jadi jar habar tuh bini sidin tuh nata dahulu jadi wali pada sidin kada terima laki ini kada wali lalu diulah sidin supaya laki jadi wali dengan cara dimamai tadi bininya wali bang terdahulu
lalu lakinya jadi wali juga. Nang ini jangan ditiru oleh ibu-ibu, karena nang mama ini kada wali. Lalu bina jadi wala sakakali bener Nah, jadi minta lawan Tuhan supaya diberikan pasangan yang menjadi penyejuk mata, penyejuk hati. Lalu berikutnya minta wa dzurriyyatina, anak-anak, cucu-cucu, keturunan kita supaya jadi qurratu ain, jadi penyejuk mata. Itu nang kita kehendaki toh. Anak nih bukan sekedar pelengkap hidup, bukan sekedar perhiasan saja, tapi jadi penyejuk mata kita. Tuh nah di Instagram atau di Instagram tuh ada kakanak umur 2 tahun ngarannya Ziva. Ziva itu masya Allah, mamanya hafizah Al-Quran, abahnya hafiz Al-Quran. Zivanya hanya umur 2 tahun itu sudah hafal Quran sing banyakan. Bahkan Al-Quran itu pian jadi mainannya hari-hari. Apa maksudnya mainan? Jadi kesenangan inya mahyau abahnya abu, mahyau mamanya ummu. Ujar Ziva ummu jar. Hari ini Ziva mainnya hafalan apa lagi? Ziva maunya hafalan apa? Jar mamanya kan An-Naba? Enggak. Ziva maunya surah Maryam ummu. Oh yo pian surah Maryam, ngeri benar. Karena mamanya membaca ayat, ayo Ziva sambung, disambung. Mau pintar benar, hanya 2 tahun. Hanya 2 tahun umurnya. Bacaannya kan kayak apakah anak rajin baca? Qala inni abdullahi ataniyal kitabu wa ja'alani nabiyya. Ya kayak itu bang, nyembaca kakanak bang. Comel bener biar nyamannya lah jika bisa anak itu. Anak kita nih kade bang, salah kita juga sebenarnya. Kakanak itu kayak kertas putih, siapa nama mencoret berdahulu itu nah jadi. Ada orang ngarannya abahnya hafal Quran, mamanya hafal Quran, anak diproduksi pulang kayak itu. Hari-hari di rumahnya nang tadangar hanya bacaan Quran, kada ada nang lain, hanya bacaan Quran. Karena selingannya ada sholawat Nabi, tapi yang paling banyak tuh Quran. Ada anak kita kan kada. Anak kita nih lagunya Upin dan Ipin, inilah dia. Kembar seiras itu biasa. Itu ya lagunya. Lah anak kita hafal. Karena memang bila inya nangis putarakan Upin Ipin. Apalagi nang warek nang nangin itu diputarakan, bila nangis putarakan ya anak kita ya kakak itu bang kesenangannya. Bila diputarakan warek ampe. Iyalah, bila diputarakan warek ampe. Bila napina mau bila penanya nangis putarakan pulang gitu. Akhirnya mendarah daging kesenangannya itu. Putarakan aja Quran, amuk inya tetap menangis karena inya tidak terbiasa. Jadi yang salah itu siapa ya? Kita yang salah memproduksi. Abahnya hiburan lagu dangdut, anak bayi ya itu yang direkam di telinganya, dangdut aja yang direkamnya. Menangis-nangis abahnya bernyanyi lagu dangdut, mahayati benar ya, anaknya mahayati juga lagu dangdut. Percuma ku berdayung jabahnya di air yang deras, percuma bersampan di lautan luas, percuma. Anaknya 4 juga tuh, percuma aja anaknya juga. Salah kita. Amun pian tuh hobi dangdut, hendak hiburan dangdut, minggir pas anak ada deh aja. Tapi bila anak kita ada, putarakan Habib Syekh kah, putarakan Quran, nang baik-baiknya aja supaya inya kesenangannya tuh itu. Nah itu tak diulun men melihat Ziva tapi kan gemes bener sahandak dalam hati bisa anak nangka itu. Ya kada tak ulah-ulah lagi lah.
Nah kayak mau adon wadai leh ada ulah-ulah ada ulah-ulah lagi ya Allah. Banyak juga orang hendak beranak tapi kada mau beranak, banyak juga. Ada juga nang hendak beranak lakian tapi kada mau jadi, ada juga binian aja nang keluar. Ulun ada bisi paguruan bean bini sidin nang pamulaan tuh binian aja anak lahir binian pulang coba takon sidin wan guru sidin guru jar kayak apa aja supaya dapat anak lelaki jar sidin tambahi umanya kawin sidin kawin bah bini dua nah karena guru nama nyuruh nih lah kawin nih guru nama nyuruh akhirnya pas sidin kawin banak nang kedua nih lakian aja pulang jadi sebelah binian aja gini lakian aja kan jadi gurunya hawas juga tah. Nah itu tuh guru lah kada usah pian jangan nurutin eta jangan guru. Ada juga nang gagal bini pertama kada mau beranak bebini pulang kada mau beranak pulang bebini pulang sidin kada mau beranak pulang bini nang keempat hanyar beranak. Akhirnya bayar bini nang keempat tuh beranak, bini ketiga beranak, bini kedua beranak, bini pertama beranak. Han dapat berkah nang ridho tadi lawan nang empat ikong nang keempat tadi. Mau beranakan ada juga nang kayak itu. Jadi pas si dinasanya lawas mahadang kada beranak, sekali beranak sajurut keluaran. Nah, iya menjasidin ini sebelah menyubalah maharagu. Ada juga bisi paguruan nang anakan bener. Tumat beranak ya ulun kisahkan sah bulan nang lalu belum ampih nyusuh seikong keluar pulang seikong. Ada juga bisi paguruan kayak itu macam-macam biar macam-macam. Ayo hanam penting mun orang alim tuh banyak bisi anak biasanya sih kan didik aja bang didik anak tah kadang kayak kita nih dasar rancak mau juga abahnya aja mau. Nah, ini jadi nomor 3, anak ini jadi penyejuk hati atau menyenangi hati baik di dunia maupun di akhirat. Keempat, aduwwul lakum, yakni musuh kamu di dunia dan di akhirat. Nah, ada anak ini nang jadi musuh di dunia dan musuh di akhirat. Firman Allah Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا واصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. At-Taghabun ayat 14. Allah menyebut di situ, wahai orang yang beriman ya Allah, ada di antara bini kalian dan anak kalian aduwan lakum, jadi musuh kalian. Artinya lalakiannya kadang-kadang kita tuh ada bisi bini nang memang bini itu nama ulah kita celaka. Ada asalnya lalakian ini soleh penyumbahyang baik pas tapa bini lawan orang nang kada pas akhirnya sumbahyang ampeh kelakuan kada baik akhirnya di dunia kada nyaman di akhirat masuk neraka. Ada nang kayak itu tuh ngarannya bini jadi musuh dunia akhirat jadi musuh ngarannya. Namun nyepian sawat kayak itu merasa berpikir-pikir artinya dibagusakan diri seorang bagusakan bini seorang mun dasar kada bagus juga artinya nah bisa lagi sih tak kayak apakah jangan digaduh nang kayak itu. Nah aduun lakum tuh jangan digaduh. Wah ada guru aja aku nang penting babini masalah masuk neraka tuh gampang bungol ngaranya masalah kita nya ada di antara bini itu nang menjerumuskan laki ke neraka. Binian kayak itu juga ada biniannya di antara pasangan pian laki pian nama ulah pian masuk neraka. Ada pian asalnya orang baik apa laki lawan ninya harau diulahnya kada baik jarnya karena ikam jadi biniko harus maasi lawan aku salawar handap baju yokensi berjalan ke pasar kayak itu kayak orang di kamar mandi jalan ke pasar nyalake ampun suruhan bila kada dituruti amo. Nah apalagi bini sawat dijual-jualnya naudzubillahi min dzalik. Ada pula anak yang jadi musuh
abah mamanya nih soleh pak ibadat, tapi anak nan jadi musuh. Gara-gara anak ini akhirnya abahnya dunianya sengsara, di akhirat masuk neraka. Gara-gara anak. Ya nan jurang anak kada ditagur, anak kada dipadahi, anak kada dididik, itu namanya jadi musuh. Musuh di dunia, musuh di akhirat. Biar abahnya ahli ibadah, ditarik kena oleh anaknya karena abahnya kada mendidik anaknya. Hanya hati-hati benar biar. Kadang nyamanan orang bisi anak, berat tanggung jawab. Apalagi anak binian. Sampai Nabi memadahi mun bahasil menggaduh anak binian bertiga sampai inya nikah. Anak binian ini tidak terjerumus dalam zina, abahnya masuk surga, mamanya masuk surga. Munnya dua bang ya Rasulullah, dua gin sama aja Nabi masuk surga juga. Artinya lapah loh mendidik anak binian, kadanya nyamanan. Apalagi wahine. Makanya kita melihat guru-guru kita itulah anom-anom anak sidin enam binian dikawinakan sudah. Kawinakan anom-anom kawinakan sudah. Untuk apa? Supaya selamat, supaya selamat. Di kita nih kada pangrajin mangarasi bang. Di kita nih kita karasi kena jagin dulu kawin jar, mengejar cita-cita dulu. Tapi pas inya mengejar cita-cita tuh inya nyanyok, itu nangaleh. Kita kada tahu inya di luar mah apa, kada tahu. Nah makanya supaya selamat itu nah dicapati ngawinakan anak. Jangan kada bejadian bila ada orang hendak. Mun lalakiannya baik ha, akhlaknya bagus ha, tarima masalah rezeki itu kainanya masing-masing. Udah kita nih kada bang bisi peraturan. Aku mau kada anak haji siapa yuk? Aku aja mau kada anak haji anu kada narima umai. Kasihan anak seorang patokannya duit terus. Jamin kebahagiaan lah duit toh pasti. Kada juga. Biar tapalaki orang berduit, minta maaf lah tapalaki orang berduit, sembahyang kada, Ramadan kada puasa, bini ditutoy hari siang Ramadan, kelakuan kada baik, stomat kena menyabu, tomat kena kabibinian main, nyaman lah bisi minanto na kaita. Nah sakit hati biar sambatannya aja anak orang sugih. Nah, makanya silahkan cari ganteng berduit, keturunan orang baik, silahkan. Tapi yang paling penting nampak ampihan agamanya. Kalau perlu cari nang sahapuk-hapuknya, nah, jaga gumbili itu lah, sahapuk-hapuknya. Sarabanya artinya atas bawah kancang, kiri kanan harat. Silahkan cari bungas, silahkan berduit, silahkan cari bini yang berduit, cari keturunan yang baik. Tapi ingat semua itu tidak berlaku ketika agama dan akhlaknya tidak baik. Silahkan cari nambungas, tapi membungas kada berakhlak, singkirakan. Jangan dimasukkan dalam daftar pemilihan, singkirakan dulu. Oh orang ini berduit, muha pina bagus saja, standar artinya, tapi orangnya akhlak kada baik, singkirakan. Oh orangnya bungas, mana berduit, turunan orang baik, akhlak bagus, apa lalai ambil, lambat terdahulu orang. Nah malapah pang tatamu na kay Siti Hadijah tuh. Wah ini lapah bener. Nah itu makanya kita sadari bujur-bujur kayak itu. Nah jangan sampai pasangan kita, anak-anak kita itu jadi musuh kita. Maulah kita celaka di dunia, maulah kita celaka di akhirat. Berpikir-pikir kita, berpikir. Namun hidup di dunia ini tujuannya gasan himung di akhirat. Namun kita hidup di dunia pacang sengsara akhirat, jangan berpikir sambil. Dunia tidak selebar daun kelor. Namun pasangan pacang menyesatkan kita, berhenti mencintai pasangan itu. Namun anak pacang maulah kita masuk neraka, berhenti. Artinya sadarkan anak pian tuh bujur-bujur, karena ini anak kada kawapang dihentikan jadi anak. Kemnake ku pecat jadi anak, ada kawa. Tetapi anak kita cuma maksudnya apa? Direhabilitasi. Oh anak kita nih kada baik, anak kita nih kada pas, masukkan ke pondok pesantren. Maka jar pesantren nih ya Allah dasar banyak maharago nang bungo-bungol nang buntet-buntet tah. Kasihan aja guru-guru pesantren. Ulun rancak aja guru-guru pesantren bepandir. Aku nih guru Yanora aja sih dan kasihan aja.
jurang apa guru maharagu nang buntat taros disiden takone ikam ano bekas sekolah di mana di SMP aja sampai hiurang ka Mamacalan berpindah pulang aja ke Sanawiyah sampai hiurang juga aja karena nakalan pampihannya jabahnya ya kami antar ke sini nah aku lo kok jesiden ketumbahannya menggaduh nang buntet neneh tapi itu diterima oleh guru-guru pesantren karena memang tugas mereka itu untuk membujuriakan umat Nabi Muhammad nang tasalah itu jadi kada gegampangan tugasnya ulama tugasnya orang alim guru-guru di pesantren kada gegampangan itu nang kebanyakan merehabilitasi anak-anak yang tidak baik itu. Nah ini keterangan dalam Al-Quran kelompok anak-anak kita itu jumlahnya ada 4 Jesiden. Ada yang menjadi perhiasan dunia, ada yang menjadi fitnah, ada yang menjadi qurrata a'yun, ada yang menjadi aduwun lakum musuh bagi kuitannya. Nah kita berharap mudah-mudahan Allah memberi anak-anak kita dan pasangan kita semuanya menjadi qurrata a'yun, menjadi penyejuk mata nang mahimungi kita dunia sampai akhirat. Mudahan Allah Ta'ala manjangkan umur kita dalam ta'at, disertai sehat walafiat, qabul segala hajat, hidup beberkat, anak cucu solehin solehat, selamat dunia selamat akhirat. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.